Biswajit Daluno idu onek dik digedi mor huji hoda hobar age. He onekbar monangan hinor, ojar, tomar ei Tripura rejjor somono pastor bamor ei Paisaram adamot tomar agban gorana onek dik digedi mui pelung, tomar hospitality, gor balo biyodi onek dik digedi hoda batta di mui onek dik digedi more agban goilla, mui hub huji. Toma idu aro ekbar Ishworo nange mui huji hoda ragang. Te Chakma Baptist torobottun-o, Mizoramor Chakma Baptist Church-o torobottun mui hiju ekkan hoda ragei royonge olode amar Executive Secretary ar Chakma Baptist Church-or ei amar Director Reverend Doctor C. Lalruatthanga, te ekkan onurot gocche de olode Tripura rejjot judi jacche oi, jidukko biccheji dol bab-bei ma-bon lak pebegoi, tarare yo bekkunore mua jai ekkena huji hoda, juju patturu turu janei. Te amar director tiya jaiyo mui tomare bekkunore juju patturu turu tar nangeyo janei dung. Te huji hoda hobar onek age. Te iye amar JSB, Jampui BKHP doluno ugureyo huji hoda hong. Te hub durottun, Mizoramottun speaker ijebe more boleyo. Mui senottoyo hub donyo, hub huji. Bekkuno ugure ar Ishworo ugure mui huji hoda hong. Te se loge iye Samunu Pastor Circle, amar baba pastor loge ecche. Onek duk gorer amattei. Ami hana haddo, bhat pani hebattei, thon, pat, ja hiju lage, amattei bajar tajar guri der. Ar se loge ei Samunu Pastor sagalat moddhe, circle-or moddhe worker jidukkun nahi agon, local worker igune bhat thon rani dedon, hub duk hosto gotton. Tarar ugure onek dik digedi huji hoda hobar age. Te amar loge iye gorba bamma, aptar pokke bamma hobonge amar BKHP dolun iyot ikko ikko je tarar sat ham pelenei. Somanu pastor bamor ei Paisara madamot jedukkun nahi crusade program peler, iyen puripunno obattei hub bor magi dedon amattei, huji obar age. Te bana tara noi, Jampui sagala, Jampui circle-or jedukkun nahi amar Mizo bab-bei ma-bon agon, amattei bor magi dedon ei program-an jahate puripunno oi. Te se bara Mizoramot moddheyo Changma Baptist Church-e ei program-anottei jittur pare amattei bor magi dedon. Iyenor gudik mone gorong amar program-ano din din ami bari jer. Sunibare bellettun, sukkurbare bellettun sunibare, sunibarottun roibare, hellettun mone gorong ecche aro ekka bej oye yo. Te nuo manujo dega jeye. Iyen amar prarthana, jara nahi guri dedon, bor magi dedon, sei ashirbad bilinei mui mone gorong hub huji obar age. Te Mizoramottun ecchong muiyo, hissu guri dibar nei, tobe amar Chakma Baptist Church-o torobottun amar je gift boi agon, te amar Evangelist Koel Chakma te Bible saradi onurot gocche, Bible pureyon, ani di no parong. Te tobe ei sagalan moddhe, ei circle-an moddhe jidukko amar Chakma biccheji agon, igunottei gift boi doccho mui ani dong. Se doccho boi, gift boi ami jahate Ishwor man sorman guri pari. Chakma Baptist Church-ot Mizoramot je gift boibo ekdom latest, begottun last, jibe nahi print gora oye, bana oye, se boibo 10 copy mui ani dong. Te ei jagat jidukko nahi mondoli fellowship agon, igune jon proti Ishwor man sorman guri paribatte mone gorong di copy, di copy pei paro. Te Jalaksora loge Goyemsora ejo mane nije lage, tobe judi paro gole tomar pokke judo gurinei Goyemsora uneyo, Goyemsora o, Goyemsora uneyo, mane tara bak pebak bili mone gorong, doccho boi dibe dibe, jahate ami judo judo guri agi jon proti. Ami Chakma Baptist Church-or sinno, Mizoramor Chakma Baptist Church-or sinno, idugor biccheji mondoligune beyuneyo bebohar guri paro para sen ekkan sinno thebo. Te sen noi amar ekkan sinno thebo de hi, ami parong noi, je ami egottor agi. Amar link age. Te ei somoibo amar je pottom, mui dega degi olungi Changma Baptist torobottun, iyen jabotiyo Issore jodi sujog dede oi, jabotiyo ek somare ham guribong. Indi amar Jampui Sagala Baptist je Mizo dol agon amar bap ma, sigun sumutto ek somare partnership ijebe ham guribatte sebong. Te iyen mui hoi jangor, Changma Baptist Church-o torobottun hub huji obar age. Te git boi ani donge sigun mui Changma Baptist Church-o ajai gojei dim. Te amar te jone jone no dim, ekjone, amar chairman ni, amar evangelist Dangu Ganopriyo, Priyo Ranjan, sorry. Te goji lobo, mui bekkuno amar Changma Baptist Church-o ajai mui tare goji dim, te se loge dibe Changma Baptist Church-or rules and constitution. Ami Changma Baptist Church-o hedekke guri soli, siyot dibe constitution boi mui ani dong. Mondoli hedekke guri sason gore, mondoli hedekke guri sole, te pastor circle, mondoli fellowship hedekke guri udi, Changma Baptist Church-or niyom niti boi hobonge ai. Sedekke boi ekko age, se onusare ami soli, se boi dibe ani dong, te sigun evangelist-une lole malen tara adot goji dim, tara mondoli sadon seretta goron ijebe, tara sigun sei sei, te deacon-un sumutto, elder-un sumutto, borjonun sumutto sigun mondoli murubbigune, mane sei pare ba bili mone gorong, mui ikkunu gojei dim doye gurinei. Te ibe olode Constitution and Rule, Changma Baptist Church-o torobottun. Te amar mondoli sadon seretta gotte ei boiyun ami bebohar guri, te igun olode doccho git boi. Igun huji gurinei mui Changma Baptist Church-o ajai pattor turu dinei. Te bana do Ingrejidi hoda hor. Manye bujon parayo, ekkena ama gor baune bujon parayo, hiju hole malen gom obo. Bekkuno ajai hombe ai dei. Ei sap tong gan mang char chara. Native te po mang ila thang. Hei lawmthu sawi tur tam tak a awmin ka hria a. Helai thlarau lama kan nu leh pa te, JSBA, Bial BKCP te, Pathian hmangaihna kaltlanga Chakma hnama chu chu puang chhuak a, hei leh chen rawng in bawlna hi a ropui ka ti hle mai a. Pathian leh CBC aiawh pawh hian lawmthu ka sawi duh a, BKCP hruaitute, advisor te leh hei Samunu pastor bial, bialtu pastor a buai hle mai a, helai program tihlawhtling turin kan ei leh in tur te min buaipui a, tei zak zak mai a, pastor quarter atangin thawhrimna te, inpekna te a ropui ka ti a, lawmawm hle mai a, inzavai chungah lawmthu ka sawi a, tin hei tukin zingah mi thar te pawh kan nei belh zel a, Pathian malsawmna BK ho te, Pathian inpawlna, Pathian malsawmna. Zan atangin mi thar kan belh zel a ni.